Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman. Ketemu lagi sama Ye Jamile Ondel-ondel yang cantik jelite. Teman-teman, tahu kagak kemarinan malam nih Aye kan nyari ondel-ondel ya sampai malam ya. Ya ampun, ketemu pocong teman-teman. Ya Allah, takut bener dan lihat aja nih videonya teman-teman. Jamile, ada yang ondel-ondel dibopong-bopong loh. Mana sih? Ayo belum lihat. Oh, no. Mau dibawa kemana Jamile? Mau kemana ya? Mau digotong kemana ya, Bang? Tuh. Oh, lagi ngapain sih lo di sana lo? Panas-panas begini. Kayaknya dia udah pengen balik dah, Bang. Iya sih, emang ini udah pengen sore. Masa mau kita suruh joget sih, Bang? Jangan, kasihan. Kita juga udah capek bener, Jamila. Ayo udah capek nih. Tapi ayo kan belum dapet. Kita belum dapet ondel-ondel, Bang. Ya, tapi bagaimana? Kagak apa-apa, kita cari yang lain aja, Nyok. Enak Jamila itu, lihat tuh. Nah, mau kemana lagi tuh? Oh, iya, mau dibawa kemana sih tuh ondel-ondel? Kayaknya udah kecapean Jamila, kagak enak aye. Oh, neduh dia, Bang. Panasan. Lah kita ngapain di sini panas-panasan? Iya. Ayo kita cari ondel-ondel yang lain yuk, Bang, yuk. Kagak, Jamila bener udah capek bener Jamila aye. Bagaimana sih nih, Bang? Encok aye kambuh Jamila nih. Udah cemen bener udah dah. Asam urat aye kambuh juga lagi. Aduh, aye belum makan, sakit mah dah ini aye mah. Ya Allah, Bang, banyakan alasan dah. Udah, aye pulang aja. Kalau udah kagak pengen ikut ya udah, aye sendiri aja dah. Udah, aye pulang. Ya udah. Angkot. Ayo naik. Ayo pergi sendiri aja dah. 12 o'clock midnight. Duh, Jamile kemana ini nih? Ini pan udah tengah malam. Biasaan bener nih kalau nyari ondel-ondel sampai malam begini. Ayo kudu susulin ini maah. Aduh, teman-teman, ini udah kemalaman bener nih Jamile nih nyari ondel-ondel nih. Mana kagak dapet lagi. Terus di sini kok perasaan aja kagak enak ya teman-teman ya. Aduh, mana udah malam banget. Astagfirullahaladzim, tadi apaan yang lewat ya? Kagak apa-apa ini mah. Aduh, tapi ayo kok jadi merinding ya teman-teman ya. Aduh, gimana ini? Ini ayo jalan balik aja deh teman-teman ya. Astagfirullahaladzim, ya Allah, apaan? Pocong, pocong, ya Allah, kabur. Rasain Jamile, lagian nyari ondel-ondel sampai gini hari. Emang enak kayak kerjain, Jamile. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum teman-teman. Ketemu lagi sama Ye Jamile ondel-ondel yang cantik jelite. Teman-teman, tadi sore aja ketemu Bang Rojali. Katanya sekarang dia udah jadi artis ondel-ondel. Widih, gaya bener, katanya dia pengen syuting, pengen main film. Film apa ya kira-kira? Tadi penasaran kan? Nyoni cus langsung lihat aja videonya ya teman-teman. Teman-teman, tadi ayah ketemu ondel-ondel di gang. Ayo balik lagi nih. No, Pan, bener Pan di gang nih. Nama Podora. Oh, satu lagi. Bang, oi. Lah, keterusan lagi. Kita balik dulu teman-teman. Nah, no, Pan bener ke Pan. Kayaknya pada belum nyadar nih Ade Jamile. Nah, kita nyusul dah teman-teman nih, pengen nyebrang. Susah bener nih, rame bener nih. Ntar dulu teman-teman, mudah-mudahan kita masih bisa ketemu. Pasti bisa ketemu lah. Nah, ayo mau samperin yang abangnya dulu noh, yang pakai baju biru noh. Nah, ini dia nih. Panggil dulu ah. Oi, Bang Gojali. Hai Jamile. Tunggu di depan deh. Oke. Buruan jalan nih. Nah, kita tunggu di sini teman-teman. Nah, yang baju merah mah podoran mah jalan sama siapa aja dia mau. Oh no. Jogetnya pada asik bener ya berdua ya. Oh, itu Bang Rojali mau kemana? Nah, yaudah ya langsung tanya aja deh sama Bang Rojali. Bang, mari Bang. Sini. Udah lama bener kita kagak ketemu. Iya, long time no see. Jamile. Mau kemana? Hai mau syuting dong. Ya Allah, sekarang jadi artis nih. Mau jadi artis, lihat penampilan ayah bagaimana, udah serem bener ya. Iya, artis apaan nih ngomong? Ih, film horor. Ya Allah, film horor. Jadi tadi apaan? Ini jadi vampir. Yaudah pokoknya, ayo udah telat bener ini, tadi dimarahin sutradara kita ya ampun. Sukses ya Bang. Iya, ditonton ya nih, ganteng-ganteng sering galak. Ganteng-ganteng sering galak. Iya. Podora ikutan syuting. Udah syuting dia, tapi bagian megangin kabel. Iya. Oh, lihat aja rambutnya sampai jabrik. Iya. Ya Allah teman-teman, kagak nyangka Bang Rojali sekarang jadi artis teman-teman, tapi artis film horor, jadi vampir lagi, kocak bener ya teman-teman. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk.